mangungkap tudung ni angka na mabalu. Songon on ma carana, asa taantusi, tapaihutihut, tatangihon ma. Songon on ma. Hamu ito, adat do i diaturhon angka ompunta sijolojolo tubu. Dung binahen tudung ni boru nian, ro ma ahu mangungkap tudungmuna i. Diungkap ma tudung i. Laos dipainumhon ma saotik aek sian galas. Jala didok ma, ingot ma ito, hata ni Tuhanta na mandok, ahu do na mamungka, alai ahu do na pamalumhon. On pe ito, dipamalum Tuhanta ma na hansit i, jala na bernit i na ampe di ibotongku di tingki on. Sai tiur ma pardalananmu tu joloan on. Bahenon ni Tuhanta parasi roha i. Dung i diusaphon ma saotik aek i tu simalolong ni nasida. Didok ma, Tuhanta ma na mangapusi ilu sian simalolongmu ibotongku. Dipadao ma angka sorbut parmaraan tu joloan on. Dipalaho Tuhanta ma angka na holom sian parnidahan ni ibotongku. Jala sai tiur ma ari berengon ni ibotongkon. Lehonon ni Amanta Debata ma pardenggan basa i, angka tiur ni pansarian, tiur ni pamerengon tu nasida. Diusaphon ma muse sahali nari, sai minar ma bohim ibotongku tu joloan on. Ro ma angka silas ni roha bahenon ni Tuhanta. Dung i dijomput ma saotik boras tolu hali tu simanjujung ni na mabalu. Sai pir ma tondim ibotongku bahenon ni Tuhanta. Sai dilehon ma hahipason dohot hagogoon patureture angka bere niba on. Songon on ma umpasana. Tinapu bulung siarum baen uram ni porapora. Na hansit tibu mamalum, sai ro ma silas ni roha. Eme sitambatua parlinggoman ni siborok. Debata ma silehon tua, saluhut ma hamuna diparorot. Bagot na madungdung ma tu bilobilo na marajalan. Sai salpu ma na dongon, sai ro ma na jagar. Sahatsahat ni solu, sahat ma hu bontean ni Tigaras. Sai leleng ma hamu manggolu, sahat ma hu panggabean jala horas-horas. Boti ma, mauliate ma, horas.